Hello, i dam kim tek hia? Tuni hih video hong enkha mimal kim i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Kei ka min Reverend Ngo Suan Thang, Sia Thang Boih ci-in hong kisam hi. ZBCM of Tulsa ah lead pastor ka sep laitak hi-in, tu laitakin ka nasep khoppih ahih leh Sia Mang Pu, Sia Khai Sang, Sia Tuang Pute tawh hun bit in ah Topa lenggah huan sungah na sem khawm ung cih pulak nuam ing. ZBCM of Tulsa pawlpi pen kum 2012, 2012 March kha 15 ni-in ah Reverend Kap Khan Mangte inn sungah mimal 38 in ah letmat thu-in a kidingkhia, a kiphuak pawlpi thak khat ahi hi. Topa in thupha hong pia-in tua pawlpi i phuat laitakin pawlpi mimal ahih leh mimal 135 val kipha hi. Topa itna hangin a kiphuankhia, Topa hong piak ZBCM of Tulsa ci-in ah pawlpi min i vawh khit ciangin kikhopna hong kitangsam a, tua kikhopna ah biakinn ngah masiahin ko inn ahi zongin, Sia Kap Mangte inn ahi zongin, thungetna le pawibawlna, Pasian min phatna in ah a kitangsap bangin ah kinei hi. Tua bek tham loin khangno lasinna, khangno kikhopna pen Pa Kam Paute inn ah zong vei tampi tak kinei-in, Topa itna hangin ah Open Bible kici tu laitakin ah Rivergate a kicite ah zong khangno kikhop ahi zongin ah, tua tak ciangin thungetnate ahi zongin ah, biakinn Arrowhead Baptist sungah a lem loh hun ahi zongin tua hu lai munah kikhawm zel ung. Ahi zongin kha nih tang khit ciangin ah Arrowhead Baptist Church ah, Broken Arrow ah kikhop theih nang lampi Pastor Solomon, Mission Pastor pa hong vaihawmsakna tawh tua lai panin ah 2012 ka kipat zawh uh kha nih khit ciangin ah tua Arrowhead Baptist Church ah kikhopna kinei thei in ah nuamtakin Topa in hong tonpih in ah pawlpi khanna lianpi zong hong piang hi. Tua bek tham loin mi a kikawm hi in ah, i tatna, i Zomi dante a kibang lo tampi a omna hang, haksatna tuamtuam i phutkhaknate hangin ah biakinn kideih mahmah in, tua biakinn zonna ah biakinn hawm khempeuh kizongin, biakinn om muang laipi nangawn thungetna tawh, antanna tawh kikimvelin khatvei le Jesu min tawh la in ah tua bangin ah biakinn kizongzongin kikalsuan toto hi. 2012 kum in ah pawlpi in biakinn ding kideih mahmah ahih manin ah a tamzaw antang thungen a pai mimal kim tawh biakinnte ki-en kawikawi hi. Ahi zongin tua etna tampi tak sung panin ah ka lungsim khat ah a om ngingei khat ahih leh Carbondale pawlpi ah maw, biakinn khat hi in ah tua pen a kizang lo khat hi in ah, tua tengah va pai in ah nisa mahmah nuai ah bang hih ka hi uh hiam cih leh upna le lunggulhna tak tawh tua biakinn pen sagih vei va kimvelin Halleluiah, Halleluiah ci-in ah ka kalsuannate uh ka phawk mahmah hi. Tua bek tham loin Topa in ah tua bang biakinn i deihna, i lunggulhnate Topa in hong thei ahih manin ah, ni khat ni in ah zingsang khat Skelly Drive Tuiphum pawlpi ah Upa Kam Pau tawh va pai-in ka kikhop tak uh ciangin, tua lai panin ah amau biakinn hong kawm theih ding dan Topa in lampi hong honsak in ah tua lai-ah va kikhawm thei ung. Uham tamzaw ahih manin ah hong pia zo tam maw, sawt i kihon zo tam ci-in ah lungpatauhna tampi hong om hi mah taleh, amaute in ah hong kihong mahmah in ah biakinn zang un hong cih ciangin, tua hi leh ko zong hong kikum nung ci-in ah kikum in ah ka kikum uh ciangin, kote lametna ahih leh bel biakinn pen a mawkna in ah hong pia in ah, a mawkna in hong kikhawmsak in teh, amau zong hong deihsak mahmah khat ahih teh ci-in ah ka lamet uh leh, Mikangte ahih mah bang un ah amaute in ah thu limtakin hong kikup uh ciangin ah, kha khat 2500 tawh hong sap un ci-in ah, tua hong cih tak ciangin ko zong kikum kum in ah bangbang hi leh, Arrowhead zong gamla ahih manin ah hih Skelly Drive Tuiphum pawlpi mah ah kikum mai ni, Pasian in hong pia in hong sik in teh ci-in ah khentat in ah, March kha 2013 kumin lungkimna letmat ka na thu uh a, May kha a Deni 5 ni kal masa ni in ah Skelly Drive Tuiphum pawlpi ah Pasian in nuamtakin tuni ciang hong kikhawmsak thei hi. Topa minthang ta hen. Kum 10 sungin Topa in kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat hong tonpih in ah, gupngah mi hong behlap bek tham loin, sim le zo, sak le khang panin ah, hih America leitang sung hi ta leh Malaysia, India, Thailand panin ah Topa in ah thu um mite hong puak in ah pawlpi khanpih in hong khang hi. Topa in ah ama i nasem dingin pawlpi hong piak mah bangin mundang gamte ah missionary kipuak bek tham loin ah hih America leitang le hih lai Tulsa pawlpi sung mahmah ah zong missionary le nasepna hoih tampi kisemkhia hi. 2013 mah Dr. James Babu te nupa tawh nupa kop thusinna kinei thei hi. 2014 in i pawlpi in Semkhawm Ni cih album khat kihawmkhia zo hi. 2014 in ah Sia Pau Lian Mung tawh cialpi lianpi khat pawlpi in kinei a, tua bek tham loin ah Sia Tuang Pau le Evan Sum Do tawh home crusade lianpi khat kinei a, tua munah Pasian hoihna tampitak pawlpi in kimu ahih manin Topa min i phat hi. Topa thupha hong piakna hangin ah 2014 le 2017 kumin ah ZBCA khawmpi nasiatakin ah zin kido thei a, tua bek tham loin ah 2019 kumin ah Youth Department vaihawmna tawh conference khatvei le ZBCA Women Department makaihna mah tawh Women Conference nasiatakin kibawl thei in pawlpi in kiphattuampih in ah tha kingah mahmah hi. 2015 in ah Sia Mak Man Neu le Sia Lang Kap tawh youth camp kibawl in ah tua sungah khangno tampi in Topa gumpa le honpa sang hi. Kei mimal mah zong tua sungah khat a kihel hi. Tua bek tham loin ah Sawltak lian 2 sungah a gen mah bangin ah hun nunung ciangin Pasian in ka kha ka bu ding hi a cih mah bangin ah Pasian in kha hong bu takpi in ah khangno tampi in kha baptisena na ngah hi. Tua bek tham loin ah hih ka khanlawhna tungtawnin khangno tampi zong Pasian gam le a ding a kipiakhia tampi ka mu hi. 2015 tungtawn a a gah tampi kimukhia in ah tua lak pan bang teng hiam cih leh Middle East ahi zong, India ahi zong, Kawlgam ahi zong khangno tampi tak mission na pai khin hi. Tua tungtawn in ah Pasian nasepna lamdang tampi kimu in ah cinate ahi zong, gupmah lote gupmahna ahi zong Pasian hoihna tampi kimu hi. 2016 in ah Sia Sian tawh worship seminar kinei in tua banah Sia Khen tawh healing crusade kinei hi. 2017 kum in ah eima pawlpi i makaihna tawh Jesus Speak Zomi, Jesu in Zo paupau cih video pen Christ Chapel ORU ah kinei thei a, Zomi sungah mi 4000 bangin ah ki-en thei ahih manin ei pawlpi sung bek hi loin Zomi sungah tangthu hoih mahmah khat Topa in hong ngahsak hi. 2018 in Sia Sigi Khai tawh youth camp kibawl in tua sungah khangno tampi in gupkhiatna le suahtakna ngah hi. 2019 in ah cialpi nih vei kinei in Sia Thang Lam Mung le Sia Thang San tawh hi a, tha kingah mahmah hi. 2020 kum in ah Family Altar Week kinei a, Sia Pau Lian Tuang, Sia Thang Lam Mung, Sia Sigi Khai le Sia Kham Khual tawh kinei hi. Pawlpi le innkuan sungah phattuamna tampi kingah hi. ZBCM of Tulsa pawlpi in dahna lianpi khat 2020 kum in ah kituakin tua pen ahih leh i it mahmah i senior pastor ahi Reverend Kap Khan Mang in ah July kha 16 in ah hih leitung panin ah a nuam mahmah i Pa kiangah hong zuatsak in tua pen pawlpi haksatna lianpi ahi hi. Siapa Sia Kap Mang i hong nusiatna tungtawnin dah mahmah le lungkhamna tampi kawmkalah lamet lopi in i pawlpi sungah buaina lianpi tampi i phulkha hi. Ahi zongin Topa ompihna hangin tuate khempeuh i teci hong hi ta hi. 2021 ah Sia Thang Boih in haksatna khempeuh kimanghilh bawlin ZBCM of Tulsa lead pastor dingin tavuan hong zomto ahih manin kikhamuang mahmah hi. Pawlpi in ah 2020 dahna kahna khitui luanna tampi tak kituakto banah kumcin kuam tak ciangin pawlpi sungah ka tuah ngei lo i ci diam, leitungah a piang ngei lo thu tampi hong piang in ah haksatna tampi kiphulto hi. Natna zong a lamdangpi hong tung in ah pawlpi sungah kihawh ngam lo, kileng ngam lo in dah mahmah, dipkua mahmah, lungleng mahmah in a kiom laitakin ah 2021 panin Topa in ah hong tonpih in ah Topan a khut taklam mah tawh hong lenin hong domto a, Topa hoihna hangin ci le sa, leitung hauhna thupha i ci diam, van thupha, lei thupha, kha thupha i Topa in hong pia hi. Sianu Hau No le Reverend Dr. Hau Za Cin te tungtawnin seminar le crusade kinei khawm in ah tua tungtawnin pawlpi in tha kingah mahmah a, thu um mi mal 34 bang Topan tuiphumna pawlpi a dingin a lian mahmah tangthu hoih khat hong gelhsak hi. Tua bek tham loin Topa in ah thupha lianpi mah hong pia in ah, lamet het lohpi in ah Hih bangin haksa pawlpi koi ciang i tung zo diam, huai nawk zo diam, mainawt zo diam ci-in ah lungkia, lungleng, khuangai in om laitak mah in ah Skelly Drive Tuiphum pawlpite in biakinn hong pia le ung, nong sang zo uh diam ci-in hong hopih in lungdamna khitui tampi hong luang hi. Bek tham loin Topa in ei geel kul lo, ei sum pek khat zong bei lo in ah amau mah in zum laibawl teng hong si in ah September kha ni 1, 2021 ni in ah biakinn piakkhiatna letmat thuhna hong nei in Topa na lamdang sepna lianpi kimu toto hi. Topa Pasian in ah thupha hong piakna hangin pawlpi dinkhiatna pen mission na sem ding, Topa thu tangko ding, a thanem mite, a cimawh mite, a zawngkhal mite lamto ding cih i tupna i ngimna ahih manin ah i Zogam sungah evangelist mi nih bang kikhah in, Gideon Mission ah 10 khah hun om in, nga khah hun om in, 20 khah hun om in ah Gideon Mission kikhah khia in, Zogam Lai Siangtho sang ahi sangte ah sang naupangte mi 10, mi nga cih bangin ah kipanpih hi. Tua bek tham lo Pasian i hong lamlahna tawh kizui in ah hih America gam sung mahmah ah gospel paina lungdamna thu tangkona ahi zongin ah Pasian i itna a thei nai lo mite kiang le homeless te kiang ahi zongin ah lungdamna thu nasiatakin ah kitangko in ah nasiatakin ma kipang hi. Tua ciangin Kawlgam sung mahmah ah zong tua ka gensa thute sim loh, tagah sang ahi zong, pitek putek kepna ahi zongin, tua tak ciangin India ah i Kawlte ahi zongin ah i Zomite a paitote omna munte ah lungdamna thu tangko theihna ahi zongin, pawlpite huhna panpihna ahi zongin, bek tham loin Kawlgam sung mahmah ah biakinn a nei nai lote zong limtakin Topa in hong huhsak in ah, hih ZBCM of Tulsa pawlpi in ah tu-in pawlpi min mahmah tawh biakinn mun nih mun thum bangah biakinn dinpih nangin mapanna kinei thei ahih manin ah i Topa hoihna le pawlpi hong pia Topa hangin gualzawhna mipite tungah hong pulak ing. Topa minthanna hi ta hen. Pawlpi khat kum 10 ciang a tutzawh nadingin mihing tha bek tawh kikalsuan zo loin Topa kha tha bek le Topa tonpihna, Topa makaihna ahih manin ah tua Topa tungah lungdamna i ko hi. Topa in hong makaih lo hileh eite hih ciang tung zo lo ding hi hang. I nuntakna sungah Topa in i khut pan hong len, i mai panin hong makaihin a awte hong zaksakna tungtawnin Topa in hong tonpih den a, Topa in ah haksatna om lo hi lo, gimna om lo hi lo, tawlna om lo hi loin Topa in kalsuanna ciangciang tutan ciang Topa in hong zawhpih hi. Eite masuan ah Topa mah mitsuanin, Topa bek mah len tintenin, Topa septheihna bek mah i muan tinten ahih leh leitung bei dong, i nuntakna a bei dong Topa in hih pawlpi hong makaih den ding a, Topa in sim le mal, sak le khang panin ama thu-um mite hong puak lai ding hi. Bek tham loin pawlpi khat hih ciang lawhcinna ngahna in sia khat i minthan man, siam man hi loin, nungzui hoih a om man le pawlpi mite in siate itin, siate in pawlpi mite itin, deihna kikhat khin hi lo napi-in Pasian minthan nading ahih leh ci-in kizui diamdiam ah i kalsuan manin ah kum 10 ciang mual hong suahpih Topa ahi a, tua Topa mah liansak a, Topa bek mah i nuntakna ah i pawlpi a dingin i masuan ah Topa lamlahna bek mah thu ngenin i kalsuanpih ding mipite khempeuh tungah hong pulak nuam ing. Koi mun, koi pawlpi, koikoi ah om ta lehang, i makaite, i siate tawh kilungtuakin i mipite tawh khut khat tawi, khe khat khai bangin kalsuan lehang Topa'n i minam, i pawlpi hong tawisangin, hong zunin, hong puahpuah lai ding hi. ZBCM of Tulsa pawlpi kum 10 ciang hong makaih Topa tungah i lungdam a, tuni-a pawlpi mi ahi kha hi ta leh ahi lai ding mi khempeuh tungah Pasian in hih leitung a bei dong, i nuntakna hu a bei dongin ah a phungcing pawlpi, a picing pawlpi, nopsakna ngahna mun pawlpi, khamangthangte adinga nasepkhiatna, mizawng tangah daipamte adinga phattuamna a piangsak pawlpi Topa Pasian hong hisak ta hen. Mimal kim i biak Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Ka omna mun mah ni. This is ZBCM.